Buriani Tuhatta di bagasan Tuhatta Yesus Kristus asa tapuka partayangata di bagasan Bodarion tarlumu parjulo mahita marhahomon martanyang di bagasan Rohatta B. Tapauduk marhata martanyang mahita di bagasan Rohatta B. Puji batu hatta marede mahita. Di bagasan gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di parbadia, nama no palangit, dohot tanoon, amin. Sa ingot ma ali Jehovah, akadinggan ni basam, dohot asini roham, aisyan narobi ro akay, asa unang marsurak-surak akka musuku midaahu, ale de bataku, marhapo sa tuhodo ahu, say unang paila ahu, haleluya martangyang mahita. Ale ama nami para si roha na sumurung, debata ni hatuon nami, huingot kami do diaka arion, panaunan dohot hamamatem ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, pahibul maroha nami, jala parbadiai ma, mamikiri sude natinaon nai, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsak rohan nami, jala asa hupasaut hami lomoni rohani na manubus hami, asa martua hami marhite-hite siani rodi sa liling-liling na, say patupa may dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Tapahudul ma. Tapuji Tuhatta marid di mahita.
epistel di pertanyaan di bagasan bodarion tersurat di Pesalmen 55 mamuka sianayat sada sahatu ayat 10 sada. Pesalmen 55 ayat sada sahatu ayat 10 sada. Songon nasomal marsorek-sorek kita majaha. Betahamu ita endehon ma Jehovah, ita ulupon ma partanobatoan nihatwota. Ay dibata na tibulo Jehovah, jala raja bolon mengatasi sude akka dibata. Di bagasan tangan na do akka ojahan ni tanoon, jala guru di ibana do pusu ni akka dulu. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumopasa, jala tangan na do jumadihon tano darat. Beta hita manukap dohot marsoba, marsinggang mahita tujolo ni Jehovah si toppa hita. Ay ibana do dibatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna, sadarion au ditangihon hamu nian suarana. Unang matakangi hamu rohamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa pengujunan di halongonan. Ujunan yakka uppumuna ahu, tung diuji ahu, atik pe naung di ida nasida pambahenakku. Tung 40 tahun bolon leling na au marbias-bias mida sunduti. Jala ini kuro bangso parroha ilu na donasida. Alai dang ditanda nasida akka dalaku. Jadi pola marwari ahu di bagasan rimasu, molo tung masuk nasida tu para dianakku olak nima sahakna. Martua do akka na manangihon hata di bata, no pepsa jala na mangulahosa. Amin. Amin. Lau manomu-nomu hata ni bata, marid di mahita. Dame ni debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Dia nami do tinanami sudah hitana pungudison, mangguhilas ni rohata laus jamita, nanaing sibigiota, patumonan, mamuhai, sudah kegiatan di Huriata tahun 2020
Imana tersurat di Pesalmen 120 ayat 1 di ayat walu sonoma padok nadisi. Ede hananakok sai mangaranapi do mataku dopa akaduluk sia dia dulaning ro pangrupio tuau. Sia jahuba sito palangi do tanon sabing do pangrupion yanggo tuau. Daktagamon luasona tarsula di pakmu, daktagamon nok matani si jagaho. Idama dangolonok mata jaladang olomodum yanggo si jaga Israel. Jahubado si jagaho jahubado parlingkumamu dilabung di tangamu siamumu. Daktagamon do ito ni mataniari ho arian manang bula pe borongin nai. Saya jagaw ni jahubado ho sian nasa parmaran. Saya jagaw na do todim. Saya jagaw ni jahuba doho lau ruar do lau bongot. Ola nion rodi saliling ni leleng na. Dia makadongan sa porsiaun diantara ni pesalmen adong do secara khusus pesalmen na digwari ede hananakok. Molo di bahasa Indonesia nanian jiara, molo di bahasa Inggris didokon nanian kenaikan. Namar lapata dia makadonga saporsiaun anggo di tonga-tonga ni peribadatan ni hala Israel sadado anggo bait suci. Alayadong do manang napiga anggo sinagoge. Molo najulo itadahala kemah suci setiap saat bisa berpindah-pindah di mana bangsa Israel berhenti laos jongjong ma kemah suci. Alai molo berangkat muse bangsa Israel laos diangkat mai gabi muse perdalanan ni bangsoi setiap saat kemah yang berpindah-pindah. Alai dung gabi oja bangsa Israel memiliki tanah perjanjian gabi adong ma sinagoge. Na kita dok sadado anggo bagas joro na pinajongjong ni Raja Salomo. Jala tusido halahon naik, jala tusido halahon nakok, jaloma edena. Jala molo digwari pihak kaduluk di bahasa Indonesia ke gunung, dan holang gunung tempat penembahan ni bangsa Israel. Alai berkaitan muse tunamaralo tulomo ni rohani Tuhata. Laos dulu do gunung do muse dipakai penembahan untuk berhala. Adong do manang napiga nama dokon ise do nama karangon taringot tu Mazmur 120 sada. Adong nama dokon Raja Daud dina mengalami pergumulan dan luar biasa. Jala mengaranapi matana sia dia do pangurupian rotu ibana. Alayadong do halamat do muse nama karangon Nabi Daniel dina terbuang ala Israel selama 7 tahun. Jala di sido didoki bana sai mangaranapi do mataku do paduluk sia dia doro pangurupion tuau. Ay terbuang bangsui selama 70 tahun. Jala taboto takas dangadong kebebasan pada sati nani alaman ni halak Jehuda dung terbuang. Jolo masa pihak keperibadatan alai cukup dibatasi. Jala dong do ketentuan na subui mangido pangurupion pada sati selain tu Raja Nebukadnezar. Alai laos disido si Sadra Mesa Abednego si Daniel. Apapun itu resikonya, ketentuan namar laku di kerajaan Babilonia alai nasida tetap marsoba tutuhata. Jalaido gabe muncul sada istilah paham Judaisme, orang yang terbuang mati tetap setia dan beribadah kepada Tuhan.
Tataringoti jo taringot tu dolok dia makadong asa porsiaon. Gudang do istilah ni dolok simbol kekuatan, jala simbol stabilitas, jala simbol kebesaran. Ima gabe didokon taringot tuaka dolok. Jala kebesaran kekuatan, jala stabil, dakya berpindah-pindah anggo taringot tu dolok. Jala digabar dona kini kekuatan na luar biasa, stabilitas na luar biasa. Alai lau segaligus didoko parpesalmeni, saya mangaranapi do mataku dopa akaduluk. Sia dia do ulaning ro pangurupio tuau, alai alusna sia jahuba sitopa langit, doho tanon sabingdo pangurupion yanggo tuau. Nakinung nga taringot tu kehadiran peranan ni akaduluk. Dakolan tempat penembahan terhadap Tuhan. Alalau segaligus umse. Boy sebaliknya penembahan tuaka dewa-dewa jala diaka dulu masai. Alailah songonido perdalanan ni orang-orang tertentu di natar suraton. Di masa kesusahan na luar biasa. Penderitaan na luar biasa, gabelau tuaka dolok. Taberang do peristiwa, taringot tu Sodom do da Gomora. Hukuman Tuhan terhadap penduduk Sodom dan Gomora. Gabe keluar masih Lot dohot anak konna, alayanggo istrina, gabe batu sira. Taringot tu kisai peristiwa ni si Lot, lau ibana tu dolok, alai dengan catatan, dang gabe dolok mengurupi bana, molotuk piadong dolok, alai jahoba do napaluahon ibana. Jala tarsura muse peristiwa, taringot tu si Daud, na dipalele-lele ni Raja Saul ibana, sada Samuel 27 ayat 14, berbagai gunung-gunung, manang berbagai dolok-dolok, lari bana, martabuni bana, alai catatan, dang naga bedoloki mengurupi bana, alai doloki dipakai debata, lau mana bunihon si Daud, sian pangaleleon ni Raja Saul. Gudang do ditaringoti tuaka dulu dia muaka donga sapur siaon, jala molo tataringoti pei, asa tabereng, nata piadong dulu, alai dipakai debatado sejarah ciptani debata manang nasongo dia pei alai kesimpulanna tuhatta do na mengurupi bangsa Israel. Jala tuhatta do na mengurupi manang naisepe alai alami dipakai tuhatta lau paluahon. Molo lam taihuton na tarsuraton dia makadonga saprosiaon laus tarida do, songo dia do peranan ni debata, lau paluahon mengurupi bangsa Israel. Jalai mana dia deho dison, dinanako kalahi, memasuki bagas joro, ada nanian, ada kur, jala dia deho maun, lau memuji Tuhata. Ta coba jo tabereng di ayat 5, di dok songonon, Jahoba do si jagaho, Jahoba do parlinggomamu di labung ni tangamu siamun. Dakuboto manang na cocokon cari tahun otot tu tadi maka dong asa prosiaon ima taringot tu nama jaga di bahasa Inggris didokon protect. Lah molo tataringoti taringot tu ansuransi ate. Molo ansuransi melindungi. Adong disi hak-hak tertentu naikon si jaloni nasabah. Ada perlindungan kesehatan, ada perlindungan pendidikan. Jala satu nama tepe adong perlindungan nanilehon ni sada ansuransi. Jala kehadiran itu hatta memprotek segala keperluan dan segala kepentingan ni bangsa Israel. Jalaima luar biasa na taringot tu kehadiran itu hatta Tuhan adalah penjaga umat Israel. Jalana mangiut Mose dia makadonga sapor sian dia tonom dak tagamon
doiton ni mataniari hoarian manang bula pe borongin nai. Lalu kita stok kita taringot tu berbagai persoalan dia muaka dong asa proses na kita taringot do taringot tu si Daniel. Alai sudenai dipakai tu hatta lau pabuahon pabaritahon songo dia do hagogon itu hatta. Jala di ayat na perjolo Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Sia dia doro pangurupion mangaranapi do matani perpesal menon tuaka dulu alai jawaban nakin sian Tuhan nama nopa langit do tano. Nah kita taringot tu si Daniel dia maka dong asa porsiaon. Basa poleko taringot tatai. Alana dito pada batas sudah jadi-jadian itu hatta. Alai laus jadi-jadian itu hatta do di satu ketika boy patari dahon songo dia hagogon itu hatta. Dina masuk ibana tu kandang singa. Satu konsekuensi perbuatan akibat nia porsion ibana. Alai dijadi tu hatta do singa laus paluahon majaga mengaramoti si Daniel sadiri. Meragam doa ke pergumulan dan alaman ya kajolma. Jala termasuk Maselia yang memenangkan satu peperangan pertempuran pada saat di antara nabi Bal. Alai satu ketika mabiar ibana lalau imana muse songon na mga gogo di tepi sungai Kerit. Alai laos dipakai tuhat do muse pidong sigap manaruhon balajoni si Elia sadiri. Molo tataringoti pe dia maka dong asa porosiaon ayo jodoh hita ganggu jala molo tataringoti taringot tuhata boido dohonota jahuba si permahanau alai dangolo hita di permahan jahuba. Jahuba si hokop au alai dangolo hita di hokop jahuba. Jala dong do halak nama dokon satu ketika sonon dia maka dong asa porosiaon. Boido halak Kristen makokop tuhata alai laos segaligus muse laos diului sibolis. Dalam bahasa Batak na lebih paten tahuti do tuhata alai laos taupa nang sibolis. Manang tahuti sibolis alai laos taupa muse nang tuhata. Kadang ambi palen haporsiota. Nah kita dokon Jehovah si permahanau alai dangolo hita di permah Jehovah. Jalahut Jehovah si hokop au alai dangolo hita di hokop Jehovah. Adok cerita na naik si paboku dia wakadong asa prosiaon. Taringot tu nanian edde hananakok nanian jiara namarede bangsa Israel dina memasuki bagas joro jala omma edena. Alerong do sada peristiwa nama dokosonon jalaima nanaing pabuau tuhita. Hiado halak sada halak Kristen inaina martangiang. Dinalai mana mardalani dangadong kecukupan biaya dina mardaleni ibana. Alai sa martangiang ibana ala di bereng ibana di sampingna di juluna do di pudina adong na mangalang si panganon do takka buah-buahan. Hape ibana sadiri dangadong hepenga alai mabuan ya nakon ibana dana manang napiga. Dalam martangi yang maibana Tuhan lehom ma roti manang napel dang pola diau alai nanggo apala danakon bui tartolong. Manang napigali bana martangiang alai dibereng sada hala ateis na soporsea ibana dituhata jala ditangyang nai laos didek ma sada apel do roti marang napiga tujulu ni inata sinakin. Ujunga dong selesai tangyangon laos roy natai mo siya madokom moliate matuhan anu nga dong apel buah jaladong roti jalai malehonokku tuyanakokku dia palatikyon. Di bagaimana di bagiatesido buni ni tangyang ni natai alai lasromu se atesi madokon dang Tuhatmu mangaleani. Dak Tuhanmu na mangalia roti
Jalarak Tuhanmu na mangalian apeli. Alailah sidokon ibana audo na mangaliani. Sadahala ateis na mangalian roti dohot apel. Ale ujung alas martangiang inate muse didok sono tangyanga mau liate ma muse Tuhan. Ai hal ateis pe na sumanada ho tongdo dipake ho lau mangurupi sudiaka jadi-jadian ni tangamu. Jalau ma gunung-gunung dia mau kadong asa porosiaon meragam doka gunung mungkin aka talenta tertentu na nilehon ni debata tu hita. Bodo cantolan koneksi. Boy hamoraon hagabeon do tasangapon. Jala boy do mo siya kapangkat na luar biasa. Ala ingot ma molutung adok pe sude nai lau melengkapi harajaon ni tuhata. Jala dong doa keterbatasan di nguluta na mamikiri hita. Jala molotaringot tu keterbatasan ni satu ketentuan dia mau kadong asa porsiaon. Tuhan dengan berbagai cara mengurupi kita, lau paluau kita, jala asa tok-tok kita porsea di tuhata. Jala hata porsiau tadoi, setiap minggu saya tadokon hata ha porsiaon, au porsea di debata ama, nama nopa langit dohotano, dan selanjutnya. Jala au porsea di Yesus Kristus, na paluau kita, jala ditod di perbadia, namar mudu-mudu ngolutan, gabe partoha pita di hanguluan na surasuda. Situasi kondisi tertentu, apapun yang kita miliki, boido honota, ibarat ni gunung, alai jelas, ada satu ketentuan keterbatasan narung di hita, jala sudinai, isedo, napuna hagugun, napuna kekuasaan, sada ketentuan Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Jalai maha porsiau tadi yang makadong asa porsiaun. Na memasuki tahun 2020, Omata mulai kegiatan. Jaloma patumonan ni sude pertanyaan di hita. Jala satu hal, dia mua manami do tinanami, so tungga belengahi tadi pertanyaan jabu-jabu. So tunggabi marga pertanyaan sektor-sektor syarikat persautau daripada pertanyaan di jabu-jabu. Manang nacip perohamuna dia mua manami do tinanami sama do hita saina jala sada do margata molotadoko di gerejaon marga GKP. Adong do halak nama doko ciri khas di GKP Pamen. Dia ma ciri khas di GKP Pamen. Ciri khas nai boy tapatari daun jala ciri khas bukan faktor-faktor kebiasaan, tapi ciri khas adalah nilai-nilai positif yang harus kita wariskan kepada generasi-generasi berikut. Macemol maka tahun ini dia mua manami do tinanami. Jala hupa bua ma na di hari tanggal 3 adong do pertemuan nami antara pendeta wilayah sada dot pendeta wilayah 2 na dipimpin ni pimpinan sinodeta, bishop dan sekjen. Ada di situ gagasan yang luar biasa, ada pemaparan yang luar biasa. Alai permisi doau jala hudokon gudang dope ulau nami hamuma manorucon panulupi naulima nadingga ma anggo GKP Pamen. Nakikudoko dia muama nami do tinanami. Ada tahapan-tahapan tertentu, ada proses-proses tertentu. Jala sotong gabe terlalu riskan hita terhadap perubahan. Nadi portibion dangadong kekekalan, tapi kekekalan adalah perubahan. Jala ciri khas ni GKP Pamen itu pertanda nilai-nilai positif melangkah ke depan ke arah yang lebih baik. Unang saya tadoko Jehovah si permahanau, tapi kita terlalu khawatir untuk melakukan segala sesuatu yang berkenan di hadapan Tuhan. Jala molotahataho pun Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, alailos jamina do disuri halak na persea, na surugi halak margereja, malah dohonoku dakya rugi halak patu pahon ulau na dinggan di paradaton
nang diulaun gereja. Jala ciri khas ni GKP Pamen. Gabe boy tersiar tu sude portibion tidak terlalu kaku. Jala dohonota moladope bahasa-bahasa tertentu, tapi seni dari segala kemungkinan yang mestinya harus kita benahi demi prospek GKP ke depan secara menyeluruh. Unang tampil beda gereja ta, sian gereja nasing. Sada do GKP, sada do aturan di GKP, sada do agenda di GKP. Nah tapi adong disi modul-modul tertentu, variasi-variasi tertentu. Tapi yang menyangkut pergerakan dinamika GKP ke depan, dan berbeda hitas yang GKP Sriwijaya, dan berbeda hitas yang GKP para saron nauli, jaladang berbeda hita siang GKP si Panglimun, teladan air bersih, sadaturan di GKP, satu ketentuan, jala sinode Donau Tibbo, na mengatur perdalanan ni GKP. Dia menami dotina nami, imana naik si pasahaton ni parpesal menotu hita, di sude pergumulan ni ngoluta, di sude na mungkin rongom tahop, tujuh luta, alesada ketentuan Tuhan yang menciptakan, Tuhan juga yang memelihara, Tuhan yang memulai, Tuhan juga yang mengakhiri. Jala mertua mahita, sude na prosea di Tuhata, alania hadia makadong asa proseaun, Jehovah do nama jaga hita, arian do borngin, jala nasotupa do ito ni matanari, bulak kita, jala Jehovah nama armahani hita, na pado siap permaran, jala jagona do todita, jala segaligus manang nadia pergumulan ni ngoluta, alai satu kepastian, saya nadu minggat 2 hari si dalanata, dia katiki namangihut, jala omma posni rohata, Tuhan yang memelihara kita, menjagai kita dengan satu ketentuan, berjalanlah, bergeraklah sesuai dengan firman Tuhan, jala sotung gabe, saya gudang aka pikirata, namaralo, tusilomo, nirohani tuata. Tuhan tidak kekurangan cara, Tuhan tidak kekurangan apapun demi keselamatan manusia. Molo dipakai debata, namano palangi dotano, segala sesuatunya juga Tuhan memakai dengan berbagai cara demi keselamatan kita, demi kemajuan kita ke depan. Sehingga GKP kita sendiri dipakai Tuhan untuk melengkapi kerajaan Tuhan. Karena sejarah keselamatan diberikan Tuhan tidak terlepas dari setiap pribadi-pribadi tertentu. Dipakai Tuhan dosi Musa, lau paluahon bangsa Israel. Jala dipakai Tuhan dosi Abraham, lau membentuk satu bangsa yang besar. Dina kepingin Tuhan tabernakel, bajalel dan olihab. Jala dina kepingin Tuhan satu bahtera, parau dipakai Tuhan do sinoak. Malah tada halongangan na luar biasa dia makadong asa porsiaon. Dipakai Tuhan do tongdak danak marhite-hite 5 roti 2 ikan. Sudah hita tidak terlepas siap pangaramotion itu hatta jala hidup posni rohata dipakai Tuhan hita mangurupi jala dipakai Tuhan hita pamorahon harajaon itu hatta. Saya mengaranapi do mataku do pakaduluk. Sia dia do ulaning pangurupi otuau alai alusta jala hita sadiri madokon keyakinata jala hapor siota sia Jehovah sito palangit do tanon ro pangurupion yanggo tuhita dipasu-pasu tuhata ma dipergugui jala dipasikop pita nunga dipaloas tuhata ita madalani tahun 2022 langsung nima ramotan itu hata ita tahun 2020 tuhata mana pasikop pon napatukon namar guguihon jala nama masu-masu kita martangiak kita. Tuhan nami jala debata nami debatani hatu nami sito palangit do tano. Jala mauliateli Tuhan di asni roham di patol hatcoham itu tahun 2020.
Mengahudalani kami perdalanan ninggulu nami tahun 2022. Sapala nang marasini roha ko alitua seunang alang asi roham alay tabay pasupasum. Ramoti perdalanan ninggulu nami. Asa tok kami marparbue ali Tuhan di tahun 2020. Asa boy son hatam na kubigi kami molutuk pe masa sipata hagugutan dotaka si taonon jala molutuk pe sipata litua makatai hami sia dia doro pangurupion alai hami sadiri madokon ha porsion nami sia jahuba sto pelangi do tano sabing ro pangurupion mengurupi hami paluaho kami unang loat kami ganggu ali Tuhan dinamadalani tahun 2020 jala pos rohanami ali Tuhan habisuho nasia surgo nasa toktong mengerajai roha do pikiran nami papos roha nami ala itu makirim do sada kepastian saya na dominga do ari-ari si dalan nami dia katik kina mangun jalai mapos ni roha nami ala Tuhan dihatam na kubigi hami hodo si jaga hami jala hodo nama jagai hami arian do borongin jala nasutupa modo po ala Tuhan lao mangaramoti hami pos roha nami ale Tuhan sudi ngulu nami ha porsion nami gabi bui jamita na mangulu tu akadongan nami asa hubari tau kami silomo ni roham hodo Tuhan nami na setoktong maramudu-mudu hami ramoti hami ale Tuhan ramoti sudi ruasmu jala ramoti majelis dia kepergumulan na masa na naik si buluson nami alai sadado anggo sihirimon nami dihatama le Tuhan naho toktong mangaramoti manang nasong dia pe perdalanan ningulu nami hupasa tami sude dinamika na masa le Tuhan jala pos roha nami sude na le Tuhani makorhon nauli na dinggan tu silomo miroham jala bornginope le Tuhan hupasa tami daging doto dinami asahon na mangaramoti hami na mga lehon peristirahatan na buhay mabuan paulakon ho saluja nang marsugo talitua di mata ni ari bicar saya pabicar di hami silas roha jala lehonomu di hami kesempatan na buhay mangula ho bartuasi dotoroha martangia kami di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si palua hami jala siului tangyangi amin. Marede hita sian nomor 225 do tonom.
bersatu di dalam doa. Maha besar Engkau ya Allah Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga. Kami menaikkan pujian, hormat, kemuliaan dan keagungan hanya kepadamu satu-satunya Allah yang layak menerima semuanya itu. Terima kasih Tuhan, hari ini kami boleh berkumpul di gerejamu untuk memulai ibadah pertamiangan kami di gereja, dan setelah itu kami akan melaksanakan pertamiangan di rumah-rumah. Terima kasih untuk kasih setia Tuhan sepanjang tahun 2022. Kami percaya tahun 2023 pertolongan Tuhan seperti firman-Mu yang kami dengar akan terjadi dalam kehidupan kami masing-masing. Tuhan, saat ini kami mau datang kepada Tuhan. Kami merendahkan diri di hadapan Tuhan karena kami tahu bahwa kami adalah orang berdosa yang tidak layak datang kepada Tuhan. Hanya karena Tuhan melayakkan kami dengan kematian-Mu di atas kayu salib yang menyelamatkan kami, dan kami boleh memanggil Engkau Bapa. Saat ini Bapa, hamba mau berdoa untuk jemaat Tuhan dari sektor 1 sampai sektor 13. Tuhan memberkati dari mulai anak-anak SD, SMP, SMA yang berkuliah, yang sudah berumah tangga, bahkan juga yang lansia. Ke dalam tangan-Mu Tuhan kami serahkan hidup kami. Bantulah kami untuk senantiasa boleh taat dan setia berpaut kepada Tuhan. Karena kami tahu bahwa hari-hari ini adalah hari-hari yang jahat. Banyak godaan yang akan membawa kami jauh dari jalan Tuhan. Kami mau menyerahkan supaya jemaat-Mu dari sektor 1 sampai sektor 13 mengalami pertolongan Tuhan, mengalami damai sejahtera Tuhan, mengalami sukacita daripada Tuhan, yang mengalami pergumulan Tuhan Engkau melawat, baik itu pergumulan dengan anak-anak, baik itu pergumulan dengan pekerjaan, baik itu pergumulan dengan ekonomi, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Tuhan pasti menolong tepat pada waktunya. Bahkan kami berdoa untuk yang mengalami sakit penyakit. Mari Tuhan, Engkau lawat mereka yang saat ini ada di rumah sakit. Engkau lawat mereka yang saat ini ada di rumah, supaya mereka juga tetap beriman, kuat menghadapi sakit penyakit mereka, dan Tuhan yang sungguh memberikan pertolongan dan kesembuhan bagi tiap-tiap mereka. Terkhusus Tuhan, hari ini kami mau berdoa untuk Amang Chandra Lingga dan anaknya Theo Lingga dari sektor 13 yang saat ini sedang ada di rumah sakit Elizabeth karena mengalami sakit penyakit. Kami membawa mereka ke dalam tangan Tuhan. Para medis yang merawat, yang meneliti sakit penyakitnya, Tuhan beri hikmat bijaksana untuk boleh memberikan obat yang terbaik supaya mereka boleh mengalami kesembuhan. Keluarga yang menjaga, memperhatikan, Tuhan juga menolong. Dan kami juga mau berdoa untuk Amang Sintua Pak Pahan yang saat ini masih terbaring dalam kelemahan tubuh di rumah sakit USU. Kami berdoa Tuhan juga Engkau melawat dia sehingga mengalami pemulihan dan segera sembuh pulang ke rumah. Berkati seluruh keluarga yang mengasihi dan memperhatikan, dan semua tim dokter, para medis, Tuhan juga berkati. Demikian juga saat ini kami mau berdoa Tuhan untuk keluarga yang sedang mengalami duka cita dari sektor 7. Nyonya Siahaan Boru Simanungkali telah Engkau panggil ke rumah-Mu di surga. Kami berdoa untuk seluruh keluarga besar yang ditinggalkan. Tuhan memberikan kekuatan, memberikan penghiburan, memberikan kesehatan untuk memberikan yang terbaik pada terakhir kali untuk masuk ke tempat perhentiannya, supaya keluarga boleh memberikan
penghormatan yang terbaik untuk orang tua kami ini. Kami menyerahkan semua acara yang dilaksanakan supaya boleh berjalan dengan baik. Kami berdoa juga Tuhan untuk Amang Pendeta yang sudah menyampaikan kebenaran firman-Mu. Berkati hamba-Mu, berikan hikmat bijaksana, roh takut akan Tuhan, supaya dia boleh dipakai dengan kuasa daripada Tuhan menjadi berkat di tengah-tengah gereja-Mu. Berkati Inang, berkati semua anak-anak mereka. Biarlah Tuhan yang sungguh memberikan kuasa yang daripada Tuhan untuk boleh melakukan yang terbaik di tengah-tengah gereja-Mu. Tuhan, kami juga para penatua, Tuhan berikan kami kesehatian untuk boleh melayani, untuk boleh memberi yang terbaik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu. Karena banyak orang yang membutuhkan pertolongan dari kami para pelayan-Mu. Oleh karena itu, mampukan kami untuk sehati sepikir, untuk boleh bergandengan tangan, memberi yang terbaik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu. Saat ini hamba juga mau berdoa, hari Jumat kami para penatua, PHJ, dan semua majelis akan melaksanakan rapat majelis jam 5. Mari Tuhan Engkau memberkati semua kami boleh hadir. Kami boleh memberikan ide-ide yang terbaik, yang boleh membawa dampak, yang menyenangkan hati Tuhan. Yang boleh memperlihatkan bahwa kami adalah anak Tuhan. Kami adalah anak yang sudah diselamatkan oleh Tuhan, bahwa Tuhan mati di atas kayu salib untuk menebus dosa kami lewat perkataan tingkah laku kami, supaya lewat kami nama Tuhan dipermuliakan di tiap sektor-sektor kami. Bahkan kami juga berdoa untuk lanjutan sidang umum jemaat. Biarlah Tuhan memberkati sehingga boleh segera dilaksanakan dan semua hal-hal yang dibicarakan program yang akan dilaksanakan boleh terlaksana dengan baik. Di tengah-tengah firman Tuhan yang hamba dengar, yang disampaikan oleh Amang Pendeta, bahwa kami melayangkan mata kami ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolongan? Tuhan mengatakan pertolongan adalah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Penjagamu tidak terlelap, penjagamu tidak tertidur. Matahari tidak akan menyakiti kami, bulan tidak akan menyakiti kami karena Tuhan menjadi penolong kami. Dan Amang Pendeta juga mengingatkan tadi tentang Daniel. Daniel adalah anak Tuhan yang takut akan Tuhan. Apa yang dia lakukan? Tuhan menggerakkan untuk saya boleh mengatakan ini. Tuhan, dia berdoa 3 kali sehari berdoa. Tapi orang-orang di sekitarnya tidak menyukai tingkah lakunya. Karena raja yang memimpin pada waktu itu Darius sangat mengasihi Daniel. Tapi walaupun orang-orang di sekitarnya membenci dia tetap berdoa 3 kali sehari. Dan mereka membuat satu hal untuk menjatuhkan Daniel. Selama 30 hari, kalau ada orang yang meminta sesuatu tidak kepada Raja Darius atau kepada hal-hal yang lain, maka hukumannya akan dimasukkan ke gua singa. Tapi Tuhan, hari ini kami belajar dari Daniel. Dia tidak takut masuk ke gua singa karena dia tahu Mazmur 121 ayat 1 sampai 8 bahwa penjaga Israel tidak akan meninggalkan dia, dan itu memang terbukti. Penjaga Israel menolong dia tidak diterkam oleh singa di gua singa. Oleh karena itu, taruhlah roh takut akan Tuhan di hati kami masing-masing. Supaya ketika Tuhan melihat dari surga bahwa kami semua melakukan apa yang benar, apa yang manis, apa yang indah, apa yang mendatangkan sukacita dan damai sejahtera di dalam gereja-Mu, dalam pelayanan kami. Ampuni dosa pelanggaran kami, Bapa. Penuhi kami dengan Roh-Mu yang kudus,
supaya kami tahu melakukan apa yang benar di hadapan-Mu, supaya nama-Mu dipermuliakan, supaya nama-Mu diagungkan dan ditinggikan. Inilah doa permohonan kami. Berkat-Mu menyertai kami semua yang hadir hari ini. Tolong kami untuk semakin hari berpaut kepada Tuhan, karena kami tidak tahu apa yang terjadi ke depan dalam hidup kami. Tapi satu hal, ketika kami melakukan kehendak Tuhan, bahwa hidup kami akan bersama dengan Tuhan di surga yang kekal, yang indah dan yang manis. Terima kasih. Kami puji, kami sembah, kami agungkan Engkau. Allah di atas, Allah Raja di atas Raja, penguasa dunia ini. Itulah yang kami sembah dan kami agungkan. Biarlah setiap lutut bertelut, setiap lidah mengaku, Yesus Tuhan, Raja penyelamat manusia. Dalam nama Yesus, amin. Sianatan itu hatta makubasi hita pasatu peliata las madok mauliate 2 Korintus siat onom do pitu. Ingok mana bruho noti oti do gotilona jalan mana bruho managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganu maniojar ni rohana unang masian muruk manang sian na sutarjua. Ay di halomo debatado nalas roha mangalehon. Amin.
majong kita. Tatangnya kumapeliata le debata manamina di benua gijang hodo haroroan ni salut sulelunda dinggan jalamual ni nasa libasa namulitus. Busobok kami masih nalomitu hami pilihan nami tu mulutungadong tarasobok kami tu nasa tamu do jalo hami. Ayama hami ubana tarlokama nangatu asimaroham jalo mapelihan meon. Gabi unautus di jolum pasu-pasu majalaramoti asau pakai hami pilihanon. Pati bulu narajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni selelomi di hami. Asalam girgir hami mado moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kita di tangiang dan yajarhon itu hatta. Aliamanami na di Banua Gijang. Saya Pinor Badia Magwarmo. Jalo kamu ma pasu-pasu siat tuhatai asiniroani tuhata Yesus Kristus do tolong setia ni debata mata do persauran siat to di perbadia ma mangramoti ma masu-masu hamu. Amin. Malam, shalom, horas.